Хӕлардзинад хорз и хъӕуы мидӕг. Ӕрыгон фӕсивӕды хсӕн дӕр хистӕр дӕр кӕрӕдзи ӕмбарӕм. Совхоз уыдис, фос дардтой ӕмӕ уӕд куыстой иууылдӕр, се ппӕтӕн дӕр куыст уыди. Ссады комбинат, надхоры комбинат, БМК. Се ппӕтӕн дӕр куыст уыди. Ӕртӕккӕ цӕуынц фӕсивӕд куыстагур. Никуы мӕ фӕнды ӕндӕр цӕрын. Нӕй, мӕ фыды кӕрт у, мӕ фыды хӕдзар у. Бинойнаг, стӕй кӕстӕр лӕппу, иннӕтӕ аздысты хӕдзарӕй. Радтой йын квартирӕ Дзӕуджыхъӕуы, фӕлӕ ну, никӕй сӕ фӕнды цӕрын уым. Хъӕуы хуыздӕр у, зӕгъгӕ, ӕмӕ ныртӕккӕ мӕнӕ хистӕр чызг куы уый Беслӕны цӕры, администрацийы кусы, сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг. Астӕуккаг лӕппу дохтыр рынчындоны, Рахизфарсы районы рынчындоны ис ахӕм хӕцгӕ хайад, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый сӕргълӕууӕг у. Ӕртӕ чызг ӕмӕ дыууӕ лӕппуйы. Йӕ чызгӕн мӕнӕ уыцы гыццыл лӕппу, а лӕппуйӕн та дыууӕ лӕппуимӕ иу чызг. Ӕртӕ кӕстӕры кӕстӕр дын ис афтӕ. О, цыппар. Цыппар, мын уый. Бахудтӕ, куыддӕр сӕ кой скодта. Ӕвӕццӕгӕн мӕ сӕ бирӕ уарзыс. Сомалина мӕ дыз нӕ хъӕубӕсты тыххӕй радзурон хорз адӕмы тыххӕй. Дӕ фӕстӕ. Дуар гомӕй уадзон? Уадзы исин. Хъӕубӕсты, дам, алкӕд дуар гом уыди. Мӕнӕ дӕм куы хостон, уӕддӕр ӕхгӕд нӕ уыди. Афтӕ Ӕмӕ ӕхсӕвыгон дӕр куы нӕ вӕййы ӕхгӕд гом вӕййы дуар. Нырма афтӕ кӕнынц. Уӕдӕ гомӕй ӕхгӕнгӕ дӕр ничи кӕны дуӕрттӕ. Бӕтӕхъойы хъӕу сты кадджын адӕм, уазӕг уарзон адӕм, ӕгъдауджын адӕм. Мӕнӕ алы аз дӕр ӕртон кувӕндон ис, ӕртӕ фалдӕр, ӕртӕ гыццыл фалдӕр. Мӕнӕ урсмачи кӕмӕн гыццыл. Алы аз дӕр июны мӕй фыццаг хуыцаубоны вӕййы ӕнӕхъӕн хъӕуӕн куывд ӕнӕхъӕн хъӕу ӕрӕмбырд вӕййы. Хистӕрӕй, кӕстӕрӕй, сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй ӕмӕ Москвы хуыйны Ногдзуар куывд, зӕгъгӕ. Фӕстӕмӕ аздӕхгӕ, ма, ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр у. Уӕддӕр хъӕуы, хъӕуы цард хуыздӕр у. Хуыздӕр уӕдӕ нӕу, сабыр. Зын зӕгъын, кӕрты даргъ кӕд никуы вӕййы, ӕхсӕвӕй-бонӕй афтӕ гом у. Уымӕн тӕссаг дзы ницӕмӕй, алчидӕр кӕрӕдзи зонынц иууылдӕр. Хъыгдаргӕ нигъ никуы бахъыгдардзӕни. Ахӕм хӕдзӕрттӕ бирӕтӕ уагътой ма сты. Чи Мӕскуыйы, чи Дзӕуджыхъӕуы, чи алырдӕмтӕ ныххӕлиутӕ сты. Адӕймагӕн зын куыннӕ у. Хъуамӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной нӕ адӕм, къаддӕр ма кӕной, фӕлӕ. Венгрийы райдыдтон службӕ лейтенантӕй, ӕрыгон лейтенантӕй. Хӕстон скъола куы фӕдӕн ам Дзӕуджыхъӕу, уӕд ма арвысты, хуындис Южная группа войск Венгрии. Мӕ уырдӕм, уырдыгӕй Сыбырмӕ, Сыбырӕй Уралмӕ, Уралӕй Мӕскуымӕ, Мӕскуыйӕ Туркестанмӕ, Туркестан округ, уырдыгӕй та Германимӕ. Мӕ фондз азы фӕстаг фондз азы Германийы фӕдыл. Цал азы дыл цыди фӕстӕмӕ куы рцыдтӕ? Дыууӕ мӕ дыууиссӕдз азы. Мӕ фыд стайстӕм азы амардис, фӕзиан ис ӕмӕ мӕ мад иунӕгӕй уыди, ме куыд ныууагъта ӕмӕ куы ӕрбацыдтон, дам, ӕрбынат кодтам, цыдӕртӕ сарӕзтытӕ кодтам ӕмӕ афтӕ баззадыстӕм. Стӕй адон дӕр сывӕллӕттӕй дӕр Дзӕуджыхъӕумӕ никӕй фӕндыди, ам, дам, баззайдзыстӕм, зӕгъгӕ. Ахуыр фесты, сахуыр кодтой мӕ ӕрцӕрынц хицӕнтӕй. Кӕстӕр лӕппу ам ис махимӕ ӕрмӕстдӕр. Се взаг никуы ферох кодтой, ӕдзухдӕр дзырдтой ӕрмӕстдӕр иронау, ӕмӕ ам дис кодтой, ау, уымыты кӕмыты искуыты цӕрут ма. Ма семӕ дзурӕм иронау, уыдон дӕр зонынц. Немыцагау дӕр зыдтой, скъолаты ахуыр кодтой, немыцӕгты сывӕллӕттимӕ хъазыдысты-иу. Ӕмбӕрстой хорз. Ӕнкъард нӕ фӕкӕныс ды фӕстӕмӕ ацӕуын? Цӕуыннӕ вӕййы. Иуӕй-иу хатт вӕййы. Алы ран дӕр ис хорздзинӕдтӕ, ис ӕвзӕрдзинӕдтӕ. Афтӕ нӕ вӕййы иууылдӕр хорз у, зӕгъгӕ. Алы ран дӕр. Ну, афтӕ, зӕгъгӕ, уыдон махӕй хъӕздыгдӕр цард кӕнынц. Уӕддӕр уыцы рӕстӕг ӕртӕккӕ нӕ зонын, куыд абарон, рагӕй дзы нал уыдтӕн, фӕлӕ уыцы рӕстӕг дыууӕ Германи баиу сты. Нӕуӕдзӕм азы уже баиу сты дыууӕ Германийы, мод бынтон цард райдыдтой, хорз цард. Бынтондӕр сӕ цард фӕхуыздӕр и. Удыхъӕд хъӕздыгдзинадӕй та? Мӕ хуызӕн уыд хъӕздыгдзинад уыдонмӕ кӕцӕй нӕй, мах адӕм уыдонмӕ мын афтӕ ӕрбацӕуай, бацӕуай мидӕмӕ зӕгъын, стӕй куыд куы зӕгъа, дыууӕ адӕймаджы кӕнӕ ӕртӕ адӕймаджы, уӕд иу дӕр нӕ, фӕлӕ цал адӕймаджы зӕгъа, стӕй цы рӕстӕгмӕ зӕгъа, уый уыцы рӕстӕг науӕдты дӕр арвитдзысты фӕстӕмӕ. Бирӕ хатты агуырдтон мӕн ӕмӕ нӕхимӕ мӕ мад иунӕг узӕгӕн-иу ныффыстон, мӕн уӕд ахӕм гӕнӕнтӕ нӕ уыди. Ӕртӕккӕ куыд и, офицертӕн афтӕ гӕнӕнтӕ мӕнӕн нӕ уыди. Нӕ уагътой. Дзугъддӕр-иу архайдтой, цӕмӕй йӕ хӕдзарӕй дарддӕр уа, хӕстон адӕймаг цас дарддӕр уа, хуыздӕр, зӕгъгӕ. Асима, ды дӕ Йе мбал. Афтӕ загътай ӕмӕ йе ххуырсты. Ма Эльбрус афтӕ зӕгъы ӕмӕ уый у де ххуырст. Фыццаг 15 аз вӕййы зын счет сахуыр вӕййы Рӕсугъди уынгӕ дӕр нӕ кодтой. Райсомӕй раджы ацыди, изӕры тынг рӕгмӕ ӕрбацыди. Уый мӕнӕ Света, мӕнӕ ацы чызги уый гыццылӕй уыди, уый. Ай астӕуккаг лӕппу, йӕ хистӕр лӕппуимӕ, уый йӕ чызг. Уыдон иууылдӕр ирон ӕмӕ хӕрӕфырттӕ зӕгъгӕ афтӕ хуыйнынц. Уый кӕстӕр лӕппу Хъырымы службӕ кодта, мӕнӕ чындз куы рхаста, уый. Уый та ма ӕз рагон лейтенант уыдтӕн Чебаркуль, Челябинская область. Капа? Кӕм цӕрынц адон? Беслан. А, Беслан хъомадӕм видео арӕх ӕрбацыд. Алы бон дӕр уыд, уыд. Ӕнӕуымӕй кӕдӕм. Те. Цал азы йыл цӕуы? Афӕдзы мӕ дыууӕ мӕй тагъд уыдзӕни. Мӕнӕн нгӕйттӕр мӕ ахӕм кӕстӕртӕй уыдоны куы фенод, мӕ зӕрдидӕн дӕр ферох вӕййы уыцы гыццылтӕ. Вӕййы ахӕм хабар, адӕймаг исты, ну, дӕр хабӕрттӕ дӕр вӕййы, уыдон мӕ разы куы рлӕууынц, уӕд атай адӕймагад. Ныр цӕмӕ бӕллысты царды? Мӕнӕ уыдон разфӕндагыл ӕрлӕууӕд уыцы кӕстӕртӕ. Адоны алчидӕр царды мидӕг йӕ бынат ссардта, фӕлӕ уыцы кӕстӕртӕ дӕр разфӕндагыл куыд ацӕуой. Ӕмӕ уыдоны зындзинад куы никуы фенон, уымӕ бӕллын ӕрмӕст Хуыцаумӕ уый тыххӕй кувын. Сӕйрагдӕр фӕдзӕхсын хой ӕмӕ сӕ хистӕрты куыд нымайой, хистӕр дӕ ӕвзӕрыл никуы сахуыр кӕндзӕни. Ой, стӕй даргъ сомы фӕстӕ куы нӕ згъорой, мӕнӕ мулчы тыххӕй, мулкӕй амонд не ссардзынӕ. Бирӕ мулч, ахӕм бирӕ мулчынтӕ ис, мӕнӕ амонд сты. Дӕ бон кусын цас уыйас кус, дӕ къӕбӕр фаг кус, иунӕг куысты дӕр ӕлгъ ма кӕ. Ой, мӕ зӕрдӕ сын зӕгъой кӕстӕртӕн ӕмӕ уӕд сӕ цард цӕудзӕни. Кӕрӕдзи куыд ӕмбарой, хистӕрмӕ куыд хъусой. Ӕдзух кӕнӕй уыд цард хъӕр куы кӕнай, хъӕлӕба кӕнай нӕ хъӕуы. Сабыргай цӕрын хъӕуы, кӕрӕдзи ӕмбаргӕ цӕрын хъӕуы. Амондджын адӕймагыл нымайыс дӕхи? Тынг, тынг, тынг. Ахӕм кӕстӕртӕ тынг, тынг амонджын. Дунейы хӕзнатӕ уыдон зынаргъдӕр сты. Уыдон. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг нӕ фӕлӕ уыдоны мӕ цот, цот. Уыдонмӕ фӕлмӕндӕр цӕстӕй. Уӕд адӕммӕ уыйас нал сты хӕстӕг. Уыдон куы фӕзындысты, уӕд уыцы гыццылтӕ. Уыдон ӕппӕты хӕзнатӕй хӕзнадӕр сты уыдон. Ӕдзухдӕр, ӕвӕццӕгӕн, дӕ хӕдзары ома ауыгъд вӕййы, нӕ? Мӕнӕ фарӕстӕм мӕй. Фарӕстӕм мӕй алаздӕр нӕ вӕййы уыцы бӕрӕгбон, уӕлахизы бон искӕны. Сӕхи бӕрӕгбон куы вӕййы, уӕддӕр хуынд вӕййы искуыдӕм. Ӕнӕуагддӕр ацӕуы. Мӕн уый Васлава Осетии уый. Се ппӕты зынаргъдӕр дын дзы кӕцы у? Иууылдӕр. Афтӕ мӕнӕ адонӕй зынаргъдӕр кӕцы, иууылдӕр иухуызӕттӕ сты. Уӕдӕ фыццаг та кӕцы уыди? Ӕппӕты фыццаг уыди мӕнӕ дӕс азы кӕцы уыди. Мӕнӕ хай фыццаг. Мӕнӕ уый фыццаг уыди, стӕй дыккаг, мӕнӕ ӕртыккаг, стӕй иннӕты дарддӕр. Хӕдзар куыстытӕ иууылдӕр мӕхи уыдысты, сывӕллӕтты куыстытӕ, мӕхи куыст, уый та йӕхи куысты. Алчидӕр йӕхи. Нӕ йӕ хъыгдардтон йӕ службӕйы. Нӕ уый сылгоймагӕй бирӕ аразгӕ у. Ӕмбис. Ӕмбис, да. Йӕхӕдӕг дӕр ахӕм у пъагӕтты дардта. Медицинон хойы. Медицинон хойы службӕ кодтай. О. Цал азы фӕслужбӕ кодтай? 18 азы. 18 азы. Ӕвӕццӕгӕн дын уӕд ӕнцондӕр уыди куыддӕр Ӕмбарынмӕ? О. Йӕ номӕй дӕр кодтон, йӕ куыст цӕуы, уый уӕдӕ. Йӕ ӕнтыстдзинӕдтыл ды дӕр куы архайай, стӕй сыл цин куы кӕнай, уӕд уый у раст зӕгъгӕ ӕхсызгон. Ӕрмӕст мӕнӕн нӕ, уымӕн нӕ, иннӕтӕн дӕр уыдзӕн ӕхсызгон. Се ппӕтӕй фылдӕр кӕцы майданыл бацин Мӕнӕн Иууылдӕр иухуызон. Иухуызӕн зынаргъ. Мӕнӕ-иу ацы стъалытӕ куы фестылдӕр сты, уӕд уыди ноджыдӕр ӕхсызгон. Ӕнцондӕр у цардӕмбал дын куы ӕмӕ дӕ чи мбары, ахӕм цардӕмбал бирӕ ӕнцондӕр у кусын дӕр, службӕ кӕнын дӕр, алы хабар дӕр ӕнцондӕр у. Алкӕмӕн дӕр йӕ хӕстӕ бӕрӕггонд сты, уыдон незаманты ӕрмӕст нӕлгоймаг уӕддӕр афтӕ не скӕндзӕнис хӕдзары. Йӕ ӕфснайд дӕр, йӕ хӕринаг дӕр, йӕ буӕттӕ иууылдӕр не скӕндзӕн. Сылгоймаг хъуамӕ уымӕй цӕуы фарн. Нӕлгоймаг та куыд хицау, афтӕ ныззан хӕдзары хицау. Барын хъӕуы, барын хъӕуы, стӕй мӕнӕ сылгоймагмӕ къух чи сисы, уый нӕлгоймаг хъуамӕ уый нӕлгоймаг йӕхи мауал схура макуы. Ӕмӕ ӕртӕккӕ та ахӕм хабӕрттӕ цӕуынц, фехъусын афтӕ, мӕнӕ фӕнадта, ныццавта, зӕгъгӕ, вӕййы афтӕ дӕр. Ӕмӕ сӕ нӕлгоймаг йӕ къух куы сиса сылгоймагмӕ, мозгонӕй фӕстӕмӕ йӕхи нӕлгоймаг мауал нымайӕд, уый нӕлгоймаг нӕу, уый ничи уӕд. Сылгоймаджы цыфӕнды хабар кодта, къухисӕн нӕй, нӕ цӕвӕн нӕй сылгоймаджы. Бирӕ цыдӕртӕ федтон, бирӕ, бирӕ хӕстон адӕймӕгтӕ, мӕнӕ хӕсты чи уыди, уыдон тынг фӕлмӕн адӕм сӕхӕдӕг. Зындзинад чи федта, уый иннӕмӕн зындзинад йӕ зӕрдӕ нӕ зӕгъӕни, никуы зӕгъдзӕни. Уымӕн йе мбар алчидӕр уыд, уыдӕттӕ куы дӕхӕдӕг куы фенай ӕмӕ сӕ куы бабыхсай, уӕд никӕмӕн дӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕвзӕрдзинад. Уадз мӕ иууылдӕр дзӕбӕх цӕрой, хорз цӕрой. Разыны адӕймаг йӕ удыхъӕд цы у, уый разыны. Фыццаг гӕрах куы фехъуса, уӕд фӕбӕрӕг вӕййы. Чи тӕппуд вӕййы, чи тӕрсгӕ фӕкӕны, чи ис ахӕмтӕ размӕ цӕуы нымад дӕр ӕм нӕу, фӕлӕ уыдон дӕр та ну, хи хъахъхъӕнын хъӕуы уӕддӕр ӕдзухдӕр. Мӕнӕ хи хъахъхъӕнын уый тӕссаг тӕрсгӕ нӕ кӕна, хъуамӕ алчидӕр йӕхи хъахъхъӕна. Ӕнӕуи афтӕмӕй дӕ цардмӕ ратзӕгӕ. Уыдис афтӕ мотоманевренная группа, зӕгъгӕ, ӕмӕ искуы куы фӕзындысты басмачты, душмантӕ, уӕд-иу сӕ раз сыхгӕнын хъуыди ӕмӕ-иу фӕстагмӕ афтӕ уыди, кӕй фӕнды, уый ӕртӕ къахдзӕф размӕ ракӕнӕд, зӕгъгӕ. Мӕ ахӕмтӕ уыди мӕ баззадысты. Уыдис-иу мӕ иууылдӕр раздысты, мӕ уадздысты. Ды сӕм цавӕр цӕстӕй кастӕ? Йӕ бар йӕхи. Алкӕмӕн дӕр йӕ бар йӕхи. Ӕрыгондӕр куы уыдтӕн, уӕд ӕндӕр хъуыдытӕ уыди, ныр та ӕндӕр хъуыдытӕ, адӕймагӕй ӕмбары, ӕнусмӕ ничи цӕры, стӕй уым дӕр исты ахӕм хӕстон хабары. Уӕддӕр-иу загъта, мӕ Хуыцау Уастырджи баххуыс кӕна. Адӕймаг хъуыды кӕны алцӕуыл дӕр вӕййы афтӕмӕ, фӕлӕ куы райдайы уже гӕрах кӕнын, уӕд уже дзӕгъӕл хъуыдыты нал фӕкӕны адӕймаг. Удыхъӕды адӕймагӕн цы уа, йӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ ничи йӕ баивдзӕни уымӕй. Ничи. Ныхас йедтӕй уыдон нӕ рауайдзӕн. Цӕрыны ваг, кусай цӕрыны адӕмы адӕмимӕ цӕрыны ваг ӕмӕ дӕ уазӕгӕн ӕгас цуай зӕгъ ӕмӕ дӕ фынгӕвӕрын дӕ бон куыд уа, уӕлдай мулк низӕрдӕм хъӕуы нӕ зон. Афтӕ нымайын, стӕй никуы тырныдтон уымӕ. Мӕнӕ мӕм бирӕ цыдӕртӕ уа, зӕгъгӕ. Гӕнӕнтӕ уыди бирӕ, фӕлӕ ни налгӕ дӕр никуы ницӕмӕ афтӕ. Цӕмӕй дӕм бирӕ цыдӕртӕ уаид, тыххӕй искӕй тӕригъӕд дӕр бацӕуын фӕхъӕуы иу хатмӕ, уый Хуыцау нӕ бар ахӕм ӕгъдӕуттӕ. Уым алцыдӕр фысти.